chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Lunghel in lhang tin ka gal dol e, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng den. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le, la thah ngei le baza khungpi a thong e. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng den. Ngai chim pong kate van la thah ngai, a choi nau la ngai in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. O iti lunghel lungdon pul ka dou den. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng den. Ka lel tai Pakai sit gentheina. O nei lhamon in na gam dam o ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng den. Chenna leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Pakai nikho ahin ding le, lhenchom chaten nomsa ta ding, nopna van gam jon tauvin te. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Pakai in keiman lah aphat chan, na taonau ka sang e. Huhhing nikho nangma ka hu, ventu hi la phat ta ahi. Pakai golvah an kong um ding. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Pakai Jesu nangho dingin mun ka sem e ati. Asem Salem khopi a chun mitlhi long a kikhen umlou ti ka het in lhun ka ngalel. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Lungdon kana leiset gam thi a ka lenna a ko. Van khopi nom ka galdot le, mitlhi long a kikhen kitna um talou ding na gam a chun. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. zalenna mun. Lungkham lengvaite ho, kipah la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao, mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao apai alen aneo umlou, atonsot, tonsot a nopna kem neilou. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho, kipah la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon neigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve, Pakai chu avahchoi un azalen. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho, kipah la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. sot lou ding, chomcha khat a hin kichai ding in, guina ding jong agamlha in, hiche jouse sizing in boltoh diu ahi jeh in, seilouva poimo le hetlouva khoh ho kimahetsah to te ti hi themna ahi. Chutah le, tuni in Nu Mongnem program imu uvin le Nu Mongnem Haokip lungdamsa vuilimna kinkon amun Jikhonum Vangkho, anikho tha July 2026 Saturday, aphat 1 PM kiti in pung 1 tin chat ahitai. Kin thempu Reverend Tongmang Haokip, Pastor Gambih number 11. Vaihom ding, Pa Paoseikho Saikei kahitan, taona mang ding, Pa Thangmang, MT Chairman. Houlimna, pute aphat nung tin, insung mite aphat nung tin, houbung te aphat tin, khosung. Chutah le, lhahdohna, Reverend Tongmang Haokip, Pastor KBC number 11. Chuchu, chomcha hung kigon u hintin, kasei nom khat nom in. Chulai a hin, KWU Songpi area te hin, phat amasapen a mang dingin ana kigong dingin ihetsah uvin ahi. Gamlha pi tah le, naicha hijongle, kiloikhomna min a hung kalsong nu te ho hi, puijing diu ahi jeh a moiphatna pe masa u hitin, aban le KNO, KNSLM, KNO hitin, cheu ding chule pute phat, insung mite phat, houbung te phat, aban le khosung phat in to diu ahi. A hinkho thusim hi ana sim ute. Nu Mongnem Haokip hi Late Chungmang le Late Ngaichin chate pasal ni le numei ni lah a aneopen ahi. Ama hi 1960 kumin Songpi District Kholmun Vangkho a ana pengin ahi. 1978 kumin a inneipu Pu Lungkhojam Haokip toh ana kichengin Pathen goupeh chapa li le chanu thum ana hinge. Ama hi mi hambeh lou ahin, minu lunglen thupha tah khat ahi. Insung mite toh kipah thanom a damlai in kho aman jing lai in, 2025 July lha in cancer natna akihetoh in, Samaritan Hospital kilhun in, chujouvin Guwahati AIIMS a refer ana hi in, phat chomkhat jouvin Samaritan akilhun kit in, athi chan gei hin aboiseh le Samaritan Hospital alut apot kimat jal in, achapa neopen Pa Mangkholun in athi chan gei hatah in ana jan ahilouleh ana boipi jingin ahi. Pathen in alei hinkho aphat atepeh nikho nisim 3rd January nidan pung 7 minute 50 choma vel in Pa Manglun in mun Jikhonum a haihu tan in eina dalha tauve. Apenpi sopi ho Late Ngulthang Haokip, Late Damkhochin Haokip, athumna Otkholun Haokip, lina Late Mongkholhing. Chuchun veleu hen, ajih khel u hi, one, two, three chu imu diu hin, li ahi. Chate ho, Chinkhovai Haokip, Late Manglet Haokip, Late Chinkhot Haokip, Late Vahneilhing Haokip, Late Paomingthang Haokip, Lunkhongam Haokip, Mangkholun Haokip. Amin lou atute Ningneihoi, Rebecca, aban le Ningneihat, teni hi tumin lou anei hi. Lakhong bul ho a konin la khat ana sao hitin. Isah chai teng ule, taona mang dingin, Pa Thangmang, Men Department Chairman ana kou hite. Pakai hung lengin kalung sunga. Lengvai chate choldona mun lenna chu. Nei hilin aum chan. Lei gentheina a kalen lai hi. Ngailutna sangpen a, eingailu a hing jing mana ka Pa Pathen, Hepa nalungset kidang tah mai neimusah. Tuni nikho, hiche ka unu, ka pinu, eidalhah numa, Pakai tuni nikho. Ama vuilimna dinga program kahin gon teho, tua program teho pan thei dinga kamtah jeh uvin kakipah in namin loupi kahin thangvah in ahi. Ka program sung uva hi, ijakai a pulama kona nohphahna tampi jong meithei jongle souse neidaldoh peh uvin lang. Ka program teho hi Hepa, apatna pat a, achaina geiya, kipah le thanom tah a kachai thei diuvin nangman, tu kakipat ding komin nachahah lou nasam pen tah jongle kathumna kataona, kaseikhel ngaidam in lang, kaseikhah ma le phatthei joh neiboh peh in tin, hatchungnung Pakai Jesu min in katao nahi. Tuin houlimna phat ana hong u hitin, hiche dinga chun phat hin thum KWU Songpi area nute phat kahin pe masa in. Chuteng chule amahon kichai chai ule, Salem camp a ho phat ana pe pai pai u hite, tuin Songpi area KWU nute kileikhomna ho phat ana pe u hite. Nikho hijongle, ki-up thei le kidalto thei a, Pathen in phat pha le nikho pha eipeh jal uvin, amasapen in i Pathen u chu thangvahna ipeuvin ahi e. Tuni nikho in KWU Songpi area nute hi kho 10 val tobang hi akikiloikhom e, hiche a hin dan le mol akinei jin, nute, lhang sunga nute, molem aum ahile, molem nikho le ibol thei dang u ima aumpoi, Saipikhup khat khat in kitom ute, kikhuh ute ti chu kana kidolnau ahin, insung mite Pathen in phatthei boh intin, lungmonna lhamonna Pathen in hinpe tauhen ti chu area nute thalhenga kahin seina hintin, tuin treasurer nu hung intin, kabol thei sunsun u nute in pon khat hung khuh uving kating, hiche chu keiho kaphat u achaina hitante. Phat ban in cheu tin, tuin KNO Salem Camp ten phat hin lo tin, cheu teng chule, tute phat hung hi ding ahin, tute ahin, chi ni aumin, khat Nu Mongning nungset te ahin, aban le insunga pate langa pute a kisamkai pa na, pute phat hung hi ding ahi. Chea hin, amasapen a dingin, Nu Mongning, tuni idalhah nu a insung a nungsanga ho phat eipeh masat diu ahi. Ipi hile, tuni in tohkhompi lamkai ho jong tampi ahungin, ahinla, hilanga seithei seimo thil chom ahin, mopohna khat dungjuiyin, phat chomkhat kanei nom uvin, tuni in inu, ipiu, Thesipi in idalhah tah jeh uvin, lunghemna ahilou a le lhasetna, ki-opna nikho, keihon jong kabol thei khamkham u le, ahilou a le katoh thei kham u, kasei thei kham u chu neokhat hi kabol nom uvin, hijeh chun, ipi hijongle, amasapen in houlimna kanei masangin, tohkhompi U Ngamsei hung intin, hilanga hin, pon khat pu, pon puna khat hung kinei intin, jou teng chule, keiman phat chomkhat kahin lah le, kei phat hung kichai ding hintin, tuin amasapen in pon puna hin nei hon tringe. Hiche chu keiho Camp Salem a dinga pon kahin puna u le kahin tomna u hintin, lamkai hon asei thei chan hin seinau intin, tuin keiman kaphondoh nom le tunia kahin poh cheng u chu neokhat kaseidoh nom in, khatna hile, anchang hi half bag khat kahin pouvin, Anina hin chini kg 5 toh ahin, athumna a bonoi kg 2 ahin, alina hin chapati ahin, abana alu kg 10 ahin, dal kg 10 ahin, garlic kg 1. Chule tua chi atonna saipikhup khat ahin, hicho jouse hi alhom atam le ahoi ahoilou thil chom ahin, kingailutna le ahilou a le thohsahna le kilunghempina jal a chu keihon jong bol thei khamkham kan bol u. Hichan chu hintin, seikhel le seilhinglel aum ahile Pakai min in kingaidam u tin, kei phat chan chu tante, kakipah e. Joa in phondoh mau bangin, pute phat napeu hitin, pute a dingin, Nu Mongning a dinga, anungsang te, chate dinga apute ahin. Tun Nu Mongning insung anungsang te phat lut u ngai le, khat na ngon te. Tuna hi, kakipah pi ve ham, mai lou a le, kakipah poi ti ham, sei ding joh hi kahe pon. Ipi jeh ham itile, kakipah poi ti kiti le, Pathen program ahin, eiho program ahilou jeh in, kakipah poi ti ding jong chu ahithei behseh kit ahin. Hiti jeh chun, ipi chu hita hen lang jongle, tuna hi, Pathen program ahin, in neiten jong hitobang phat ho hi mang nge tia, amaho kitahsan lou ding ahin. Chujongle, kei jong tuna hi, ahithei ahile, jana chu kum thah program ho kichai ten ahin. Kholanga an poh ding ham, ahilou le, in langa um ding ham. In langa um ding ahile, tuni dung, jing dung a hi, amun a, in a kavet ding, ti hi kalunggel ana hin. Ahinla, Pathen program hitan tin. Keiho, eiho program ahilou jeh in, ipi chu hita hen lang jongle vannoi leiset boina hahsatna tamtah um la. Hitobanga in lum a kanao, thina atu kathei ho hi kagel le, kakipah tho in. Ken jong kabol thei khamkham chun alam ho lai hin, ahithei khamkham chun hin, nung le ama hi, doctor ho seidan chu, natna hi iti jongle, kijou theilou ding dan, damtheina hi amu lou ding ahi ti kahet phat in, ken jong ahi khamkham in, asom aja vang kasei thei poi, ahivangin, nitin in, ahithei chan in ama hi kana ve in, ngai le, ahi tu hin, kagel le, thina toh ta jongle, kalung alem u din, kakipah tho in, hiti chun, ipi chu hita hen lang jongle, tuni nikho kanao hi, mi mona nei hen lang hile, hitobanga hi, loupi tah mipi hon, lima ahilou le, op thei dinga hi kana ginchat be lou ahi. Ahivang la, Pathen thilbolna jal in, mipi hon lainat tah a, mi hijat hon ihung op thei ho hi, a-op ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei e. Chule, anina kasei doh nom a chu ahile, kei hi, kanao hi ahung dammo hin, ken jong, athu hi kadop lele, kadop lele na ahile, doctor hon ama natna hi, jen dam jou lou ding ahitai, ti hi thu hi, kahin het u ahile, kei jong Pathen koma kataovin, Pathen, hiche kanao hi, ahithei ahile, nangin, ahinna hi, mihing in bol thei ta hijongle, nangma thilbol theina jal in, phat chomkhat beh ahinna hi, koi ve pi in lang, hitobang chun a insunga Pathen helou, nangma helou ho jousen jong Pathen hetdohna dingin, inten kisem phat hen ti hi kana taona ahin, ahivang la Pathen in taona ho chu asang poi kiti le, tuchan geiya hinkho anei thei jeh in jong, Pathen thilbol theina ti kamu jeh in jong, avel in Pa Pathen kathangvah kit in ahi. Chule, in neite langa kasei nom a chu ahile, thil dang ahipon. Tuchung hin, kanao hin, a inchen ho hi akivetna ahile, hahsa pen tun jengin, hitobanga hi dammona hin nei ta hen lang hile, itobangin jen, ahin jen uvin, ahiloule itobangin ve sui ta diu ham, ti hi kei jong kana kihonlel ta, kana kihonlel lheh jengin. Ahivangin Pathen thilbolna jal in katupa Manglun in ichan gam khat a inchen khosa ahin sem thei in, ahile hiche jal chun kanao hi muntina, poh theina chan a pon, jan theina chan a jan in, bol thei chan in abol in, veve hin, Manglun hin, apa hin, angailutna ho hi kamu e ti kahet jeh in jong, avel in amaho chunga jong kipa thu sangtah in kahin sei kit in ahi. Keiho hi mi vangse te kiti tahen lang hile, kahi dan u ahin. Ipi jeh ham itile, mi nga, ama puma hi mi nga kahiuvin. Ahinla, nga sunga chun koimacha, ichan gam khat a hingsot, ahilouva le inchen sempha, ahilouva le inchen phalet lut mi hi kaum pouvin. Hiti chun, tuni hitabanga idalha nu hi, ama hi, tuna hi, ama hi akichaina ti ding ahitan. Ahin, tua hi kei bou bou um kahitan, keiho sungkhat mi, sopi nga lah a chun kei bou hi um kahitan. Tuhin insung mite phat hin peng kating. Insung mite a kona alo thei chan, alo dinga kigong ho hin lo uvin lang. Chutah le insung mite phat sunga hi Phuilin insung committee hon jong phat nahin kiman tha paipai dingin hetsahna kahin bol in, chutah le, chujou a chun houbung te phat hung hi ding ahin, houbung te jong ana kigong paipai dingin hetsahna kahin bol e, tun insung mite phat ana peu hite. Kakipah e, tin kate. Mi hon gel leu chun, aji chia ta kakipah e ati diu ham, nati ham, nati ham, nati mei thei u ahin na. Pathen program ahin. Ahung dammo kipen hi asot tai. Asot tan. Amasang ama history khat hi kasei nom in, tun a upa ahung houlim in. Kei jingkal jingtho kahi jeh. Mei kacho, mobile kason lou. Ama hung kitho in, kitho in, kitho in, kati ji. Ahile hung kitho ji. Anchang alha bu, alha a. Bu nahon u, an nahon tu. Atin tucha khat akichoi doh in kim hen atoi ji tan e. Kahin comment dan hon thu chu masa kasei ma, nupa kahina hon jal e. Hiti chun hinkho mangin. Ale anet jongle, atammo jongle aman seilou chu. Tua aphat louva ati hi Pathen in athu, apeh nikho khat jong chu hin tin. Hiti hin thu, kahiti dammo a, kakhuti a nati le. Anetna case hi kalap lal u e. Na, kalap lal phat uva chu, achapa hin, Manglun hin, Guwahati a kalhut e. Ale Guwahati a chu operation hithei ding ham ti pa hi, avet uva le, TSC ahitan, athisan um talou hin, hiche akiana le, apet pet na thi ding ahitai. Ti hi le, la lolo na het diu ve. Na. Apet pet na thi ding ahitai jeh chun at ngam tapou. Manglun in, hepa, ilou dam. Kanu hi dinmun hi, anetna hi asang tai, anti tan. Apucha le, Manglun, naroh tai. Kanu hi. Sum tampi, lakh 20, 30 asen e chu. Kanu chungchang a. Koi kita boipi chu. Achapa. Tai. Lungdam sela. Thi ahi. Avang kia ka min ko ka la. Nupa hi na thi. Achapan vang a bol. Sumai. Hiche hin khu ka ta ba. Ka kigel gel ti. Pha chu athi pha nai lou ahi. Gam din hin se chop ta di lang, angaidan ana them u. Masang laiya chu, Israel te Mose te khang laiya chu, kum 800, kum 900, mihem in kum 100. Tua hi kum 120 chan ipi u chu. 120 chan ipi vang uva, koimacha 120 hing jou ding i um lou ahi. Ne, 70, 80 na chu hinkho kichai ding ahi. Hiche chu mihem ho hin akihou. Pathen eihou, akihou vang chun, hiche hi kitahsan thei lou ahi. Bible thusei hi kitahsan thei. Ahile ken jong kana tahsan. Athi phai lou lai chu, kum 65 hi nalai. A u hin, api, kadoh, asei in. 60 kum a pi ne. Kum 70 hin ngai sai lou. Ahijongle Pathen in mihem lunggel ahi. Talent ape pa hi achang hitante. Ahin achapa ahin hui, ahui mang u. Kachapa chunga katup ahi. Sum a choh lou te hile, achoh lou ding ahi, ahile Pathen program ahi ta hi chun, sum in anu hi, ahu jou lou e. Ta hi, acha nao, asopi, atu acha jong ilhaset lou diu ahi. Ilhaset thei lou. Nasatah a ahu ahi. Chapa. Ahu jou lou ahi tai. Naja diu a kasei lou. Ama hin. Kakingaito, kakingaito di le. Ahile. Jingkah le la hin kataona chu ipi ham bou Pathen. Chonse hon in lang, gilou hon in lang, nalungtoh lou hon hijong lang. Kajinu hinkho hi phat chomkhat beh, nei jop beh ti, leiset a hin kana tina, kana taona khat. Ahile chu Pathen in aphat apeh a chu hitan tin. Sum le pai in jong achapan ahu jou lou ahitai. Sum le pai ahu jou ding le thi lou ding ahi. Tahsa hi. Tuhin ama hin tahsa leiset boina ho hi, gimna ho hi athoh talou ding. Ahile mihem hi jol a hi, kei hi anunga, kingaito to a, hung dong dingin ka um tai. Kei se hon, gamtin hin chu hal ta ding. Anu kha kha thilha paipi a ko kiti chu kakitho hon ahi. Ama hin, leiset boina athoh talou ding ahi. Kei anunga thoh dinga, ana hi dalha ahi. Tuna hi, ama chu leiset chu leiset na kile ding ahi. Ti chu Bible a kijih chu ama na kile tai. Kakingaito. Hapta ni sung hi ahung let in ahung lhun in imusah le. Koi anei kadong a che e, ati e. Ka mounu, ka chanu tapi na, na boipi na ti ka mounu ta. Na boipi ne. Jan jong le, tu jan jong chu, koi koi ham i jan to. Ahile, alou nge khat ni um e. Net thu ona kiti pa hi. Hiche chu akiphah sam ti ding jong ka gel. Lou chang api mang u hin. Ana koi nge kha bai kiti. Hiche chu khat kanehsah, kai chom khat. Kum ni tum vel hin, ahung jao vet ding. Che tange, che tange, ahin ti tange. Hoiya nache ham sei tang. Nache nei tang chu sei tang, hoilam nalut ham kati. He nu, he pa. Anu le pa ko. Akam pa. Athi tah a chu hoitah a kakihoupi. Katoh e. He nu he pa ti. Ahung peng peng tan ahi. Kapun ahi. Kaji kakoma peng peng a kei nop tah a kahi thei. Kati thong mai. Kati. monu toh, Kikim toh ka in. Ka toh ti jang ta. Ahile, jingkah pung 3, pung 4, pung 5, pung 6 vel hin, Manglun hi in a gilou, hoilang langa ka ti. Manglun ho in ka ti ta ve. Hat khu, ana kivet lou, na te pi hi. Kin, na naopa ka ho ta ve. Ka gat si, na lum la lai. Kan pui, na nu chan i ha bu le tai. Hung lom. Ka ti, hung ti thou. Ana ti no ta, ana ti no ta. In lang ka dal. Ka lun lun le ma ti sai ta chu. Ka hai bu be ta na. Upai um ta. Tai ma chu. Noma, noma e. Pai um talou. Sei phat na chu, sei ding um talou. Lang khat na chu, na va. Na, gam tin a ka pui uva. Thil a thi thotho ding. Ka boi kit sang uva chu. Ka kipet lou, ka va ma a kithi. Tahsa ding a. Avangpha. Ahi hi ne. Ahile, hiche lang chu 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 ngang ka ting. Kei hin. Thi chu, athi chi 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 la. Amani dalha ka se le. Tai thomang ta. Wa ka man. Ka ti ye. Ka vet le tun jong athi, athi jong ka ngaito. Mai mai tan ka vet. A tho ve. Mu pa ka. Athi pha be chu le, mo ka sa. Ka chapan boi ki ta, boi ki a, a jong lo bai tai. Mai. Pathen in api. A talent chu hitan ti. Chu chu hi. Ama hinkho thu chu hi. Abana ka sei nom in. Ka kichen hona pansa hin, insa langa anupi chan khompi toh kiphun ding, kina ding kiti ama hin na um. Khat in ama ding ta, ana bol a, phun lou. Ye bol uva, chu bol uva. Ti chu kal val chu um su khat asei lou. Ka ji ahi jeh a ka phatse hi pon, chonphatna chu. Ama hi ti mai. Pai, pa cha to. Mi ko jao jao a. Ka lou ma chu chu na bol. Kan sa kan lhang a chu chu na bol. Ti, kiti chu ama. Abol nom nom le kibol ta ta. Mo ning tin nang sei tong o. Ka ti e. Abol nom nom le kibol ta. Amaho le Pathen kikah hi ati jeng in ama. Hitabang chu lungthim khat nei. Tulai numei ho chu lungti lou khat ama le. Lungti kahe ti ho, nungah kahe ti ho, jachat lou chu na. Ang jao jao a, an sa an nang bulu a, kipo topi. Amani chu hinna chu nei. Nom lou. Atop man chu amani kisan. Ti chu ama hinna khat nei. Hiche lai hi ka ve, ka pun na ji he. Ka kingai tu. Ka gel pha lou, ka khat ka chan e. Ka lung angol. Hapta jang hitam, imu lou va ikoi na ho kan gel tu. Ka lung ka ti thong le ka lung vai ta chu. Imu chim lou vai ka. Ka lung chan. Ka lung vai ta. Ka kiham lou. No. Ka kitin kei le kei, ka kigen e. Tampi jong, thilpi jong, thilpi jong, aphatom jong am tapon. Bible in leibu chu, leiset chu, leiset a kile ding ahi ti chun. Athisa lungpi pi jong lang kana talou ding ahi tai. Adang am pon, lhan a, ipo uva leibu toh icho ahi u chu. Eihon ipo thei pen u mihem ho. Chu ahin. Le Kholun, kei benu hi nei kit ahi. Ama hin, hoilang langa boi hitam. Boi kit ahitai, be hi chu. Ama jong aphat lou a jina dalha, ate puna dalha ahi. Ama jouse ana kipu jou thei ta. Hei, tampi sei jong leng, akana ding jong aphatom jong ta. Bravo chu. Dingdoh hi leng, aji chia, ipi ta, chena kitung ham, ti ahi na. Chu hin tin, kasei nom chu tampi kasei lang sot ding ahi. Kasei sot ding. Tuhin achapa in, ahung kikhom jousen ne ti ta chu. Kei kabenu hung toh thei lou ahi chu. Anu kusai tuni, ne ti ta chu. Ahung jousen. Anu kusai in mang tunin achapa. Alhum pen e. Ahung jousen, ankong naso vang nache diu hi kahin hetsah e. Ti chu, achaina kasei nom e na. Chan chung na tang e. Thina chung hijongle, sa le lhanga, nu le pa, pu le pi, tu le cha, u le nao. Mi jatpi in ning len thei, ning welcome thei hi. Aboncha kei chung uva kipa thu kahin sei. Ka u in, ka u Seimang chu um dam kati le kamudoh poi. Ama seh seh na sei ding kanom pon. Ken jong tuni hi thina hijongle, keiho dingin sopi u le nao jong hin tin, chate jal in, hiche tunia Mollim nu, ka u Mongning inkote hi. Hitobang ma mi tute lungning le mipha hi kahepon ahi. Ajeh chu, kei hi insunga pasal lah a neopen kahin, akichen hon na pen ahi, akom hon a kana um ji ahi. Chanu tahpen Chinkhoivei hi ken kana vet e, ka u Mongning phat dan kahe. Hijeh chun, masang lai in, Laizipum a Pa Houjang adam lai in atoh le, Mongning khu lungya min chomkhat thin tiang le thin te ati. Ajeh chu aphat dan chu na, aji thu hi mong mong hi nil lou tina ahi. Ahia ka u sei banga chu insa inlhang toh, Zikhonung a chen sunga jong hi akiphun na ja lou mai. Phat chung phat noi a pha helou ahi, ka u Mongning hi. Hiti chu ahi, tunin ama inkote hi ajou a, U Lun in asei ma bangin, aphat dan u hi, itiham khat seilou beh a chun, amaho in, vohchal tu gup ni thapi, keihon sei ngam chat jong ahipoi. 3000 sese kana pouvin. Hichan gei chu nei ngailu uvin, ajeh chu aman sei nama uvin, ka u Mongning hi. Alungset uvin, angailu uve ti chu akilang in. Chanu ngailu, tu le cha ngailu kiti mong mong ahi ti hi. Tuni hin ken jong mipi masanga ka u Mongning inkote chunga hin kipa thu kasei nom, kaseidoh nom khat ahi a chu kahung dindoh ahin, amani hi mun tina ana cheng lhonin, aji nei nei in jong phaisi lang alhung in, phaisi nei ve la, jiu nom nei ve lhung in, ka u Lhunjam lang chou chou ha nei. Keiho hi kapa kilou ha tin. Hiti chu ahin. Mongning phai kachen uva jong hi kapa kichou ding asei nalai. Ka u Seimang a pat a noi dang si kakiho kinom talou. Kichou talou ding ta. Apansa keu le chou lou kai ding. Hiti chu ahi, hijeh chun insung lengvai te le insung lhasam te jong kana hiuvin, tuni chan gei kalhasam doh peh uvin. Hijeh chun tuni hin, athina ding phat hi, mihem gel dan hile, ka u sei ba hile, thing nailou hijongle, Pathen program le Pathen thukim hin tin, tuni hin gelphah lou helin, vangphat pi khat in, aumna mun hihen lang mun tin gam tin a u le nao ho jouse hijongle, Kum lui kum thah suboi lou hel a kichai ni chan a in ko khom pau jong aphatna khat. Ami pha ahina ahi ti ka tahsan e. Mi jousen jong i tahsan diuvin ka tahsan e. Hichun kum thah lai ham, kum bei lai ham chu hiti ta le. A o nao jouse chu che lou le kipok lou ding, chan ham khat a i boi ding. Khosung lai khosung mite jong i boi ding ahi. Hichun tuni in ka kipah in, hilai khosung mite ho jong. A keima ho khu mama chu hijongle, hilai a hi ka chapau Mangkholun ana chen kha a, hilai mun a abei den a, khosung mite le houbung mite ho, hitobang a pa nei le api ho jouse, houbung mite ho, khosung mite ho jouse, houso chunga jong kipa thu sei jou lou kahin sei kit in ahi. Chule, Sa le lhang a, ka pi, ka pu te ho, ka u, ka nao te ho, ka tu, ka cha te ho jouse jong hung kalson cheh dingin ka tahsan in, hijeh chun nachung uva kipa thu kahin sei in, tuni a keiman tamtah sei louva, themkhat ka lunggel ho, ka pu te ho chunga ka lunglhaina ho, ka kipana ho, neokhat seidoh lou ding ka nom jeh a kahung gendoh ahin. Seikhel, seival ama le, kingaidam u hitiuvin, seilhing lama le, aseilhing nai tia, nei lah apeh jeng diu hin tin, kichat chu hitante, ka kipah e. Thi ni hijongle, vangset ni hijongle, mipi ni kikhoppi thei uva, gal le tol lai, lungdon lungjin lai a, Pathen panpina ichan uva, vang ichan uva, mipin, a unau in, alen teuvin, vui thei a i um jiuvin, phat pha pan hoi eipeu, Pakai Pathen in sempau loupina chang hen lang. Tuni hin mipha ahi jin hiche ka unu hi Pathen in phatthei boh intin, lamjang nante ahinkho jong hin alhingsel a thi ahi jin. Eihon ki-it lheh hen lang, eihon kingaicha lheh jongle, Pathen in ahinkho chu akilah ahitai. Mi vangpha tah, mi hampha tah ahi. Mi tamtah ahitai, kivui thei lou ahi tua. Lungdon lungjin a gal le tol lai a, ichan gam khat a genthei ta, kikhom thei lou a, a unau le vil thei lou a, tua eiho chu a, i in uva, i kho uva, langkhat a sei ding a i kivui thei jiuvin, hiche hi, insung miten jong kipa thu a i gel ding u. Lhahsamna le lungdonna hilouvin, Pathen ngaina joh le, Pathen loupi phondohna nei u te. Tuni hin keima, hiche Phuilin insunga, lamkai hina in, chairman hina in, ipi hijongle ka houlim nung chu Phuilin kiti hi, Phuilin te kiti hi themkhat ka thusim kahin sei ding ahi. Pu Telsing, Pu Telsing lah a Changleite, Changleite lah a kakikhai lah nau Phuilin te. Phuilin te bou chu koi ham? Pu Silin te, Pu Sungphal te, Pu Tiphaior te, Pu Silmei te kahiuvin. Silmei te neopin kahiuvin. Hichan hin, a insung uva hi, sating kapeh u ahi. Tuni hin ka unu athi na hi. Insung committee in kibe a, ipi hijongle, akate ikapi thei uva, akipate ikipapi thei diuvin, Pakai Pathen thangvah in um kit hen lang. Mihem kiti hi, thina hi, mi jouse a ahibouvin ahi. Thina kikhuh hin mi jousen in kingah cheh ahibouve. Ahin tunin kan pute ka upateu, hichengse chun sating kahin peh uva, hichengse chun committee kabol uva, tunia hi, ka unu thi nia, houlimna kahung chan in chule, kho le veng ahung kisem kit in, ikenga khun Phuilin. Amaho hi Phuilin hi hoija tam. Kol lang icha le Saihapho koma khun Phuilin amin. kaga che khan. Ikhuti che kit le, hiche Sugnu langa hung khoi nam in. Ikhuti che le Nabil koma hung khoi li nam in. Chule, hiche lang Tengnoupal lang, Sita koma hung khoi li kiti. Akichu hat te mong mong kana hi uvin. Tuhin, ipi jong la amau hiti jeng nang, kihahsa le jong la kana tiuvin, amauvin ahipoi, kho khat beh nei sempi uvin ati phat chun, hilai Phoilin kho kiven, upate phalse le, ama kona kikhai la te hon jong, kho le veng akisim soh kei tan. Amau, aita hem le leu la nom poi ta, kho khat chu kana sempi u ahi. Tun Phoilin akivuina ding mun chu. Amani sese namin, kho hi ana ngah lhon in. In charge in ana kikoi. Kho hi phatah chan ana ve lhon in. Neh thei neh lhon in, don thei don in, tong thei tong lhon in. Genthei lheh lhon jongle, Pathen natong a kalah kit ma ahi. Hiche chu hin tin, ipi jongle, mi hampha, mi vangpha ive ti hi tuni, insung mite ho koma kasei nom ahin. Mi kivui thei louva lungdon ham tian ham toh te jong mi tamtah um ahin. Eiho, mi hi atpi na kikhopi uva, nanaote ho jong kahung soh kei uva, ka u nu china, houlim thei a kam jeh uvin jong. Dan hi jongle kipa thu kasei in ahi. Hichun mihem hina seilhing la lam jong la lhing in lau tin. Insung mite, lungmon lhamon na a inei diu. Pathen in aphatcha kilah ahi ti pa hi ikigel doh diu. Athapeh a Pathen jong inei doh diu ahi ti hi katepna nom kit nei uve. Mihem in asei khel sei uva lam le, kingaidam u tin, keima phat ichan chun tin tun, Phoilin committee hon, pon khen in kakhu nom uvin ka u nu chu. Tun, pon chun choi uvin lang, khu hiti, hiche chu keiho phat hitante, kakipah e. Kipa um e, tinge, thi ni man ni, lunghem ni, hijongle, sopi hija, lamka langa pat hihen lang, khojin khobei a kon hijongle, hilai insunga, u Mongling in idalhahna chung uva, insung mite ho lunghempi ding le, lhamon thei dinga mi ijat hung kikhop jiuvin, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, akimkhat in gel leu chun ilung u jong dong le thei, kholanga Phoilin kho neiya ipi dinga hilai a hi kin le dong um ham ti jong chu ina lungkham mai thei u hin, Phoilin kho ga sei ding chun ihet ma bang uvin, kimanchahna jong ahahsa in. Hijeh chun insung mite ho in akigel in, hilai hi hile imai jouse ning ding pen ding, imai jouse chalutna jong, navah pen inte tia chulai, hilai mun hi hung kigong ahin, adang sei ding ho chu, Kolam Tinthang toh, Kolam Khojang in asei suh teh in, ken adang imacha in sei be da tang katin, injo teng le, kin ho ahung kichai a, thivui ding phat ahung hi teng le hin, ache thei chan, akalsong thei chan, akalsong u tin, che le vale na dingin gari jong akingaito in. Iboncha uvin ana che u hitin, chule injo a Jangpui in pon asei ma bangin, thivui kichai teng le iboncha uvin hilai hi lejut kit u hitin, ankong kasem uvin hichu, ahung jouse in ineh khom diu ahi ti chu, avel a kahin hetsah kit hen lang, kasei khel, kasei val, kasei ding le lou ma le kingaidam u hitin, kasei kha cheng, ina kimelchih ding u, ahung kalsong jouse hilai mun, hin vel jotna ankong soh khom te dingin, avel in thot kahin ti me kati. Halo ding jouse hi, chai tai, hung tai, chailam manu hitan, tuin houbung tia phat piu hitin. Houbung te phat ahin la chai chai le, khosung te phat hung kipai dingin, khosung te langa kona nei kiging ding khesah uvin. Tun houbung te phat piu te. Mongning Molhem na chunga. Sah le lhanga hung kelson, minu mipa ahin, chule nungah gollhang ahin, pute lang ahin, chule adia tunia kin thempa ipanpi dingu, Reverend pu ahin, apopa, haosa ahin, nam sunga nam lamkai ahin, nute langa lamkai ho ahin. Ahung ho jouse nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tukum hi ningkum kum masa kipat hi golvahna le kipana in houlim kabol pon, thina ngen, thina ngen a houlim kabol in. Tu sangsang in kachimdoh tan. Hitabang houlim hi kibol da tale ti jong hi kalung a umdoh tan. Ahijongle alou theilou vangset jeh jong hintin. Keiho houbung a hin, hiche U Mongning hi ana um lai hin ama hi, asei masang in asei in ama hi mipha ahi atiu toh kilhon chun, government langa in jong chairperson in jong hiche nam khat in ana pang in, apenna sunga jong chun nolna aumpoi. Hijeh chun ama hi keihon jong kangailu uve. Tukum Christmas hung kipat kon chun, akipat ni ding tah chun Lunminlal in eidalha uve. Hiche nam khat chun kaboi uve. Ahile tuni kum thah kichai ni hin U Mongning eidalha kit uve. Tuni hi U Mongning hi adam nalai ahile tunia hi nungah gollhang ho chu athanom uvin tunia kichep ding nilhah jongle program men nalai ding ti hi kana got u ahi. Ahinlah tujingkah chun U Mongning hi eiho program hitalouvin Pathen program ahi jeh chun jingkah tujan chu vadol langin kakikhen uvin. Ahile minu mipa kimkhat jong chun ajantopi in, jingkah chun kei jong akijanto ahi chun themkhat kakithou gei jep in, kakithodoh mai kakiphet a, twisa kidon hen tia hi kadon kigot le, ahilanga hin amounu in kotbeng ana hung dahdoh in khot vat uvin. Kei jong chu kaginmo thim ahitan, lungkim chala kache ahile ama chu ahei chu kalap nalai in. Thum vei ham li vei ham chu ahai man in kavet pet chun aten pei tai. Hiti chun aum in ahile, keiho jong hin kangailu lheh uve. Hichun kin le bong a houbung mi ho hin kisukhom a, thil le lo hen lang ipi jongle kahin got ho hi alhinglel jong um khan tin, hijongle houbung mi hon kabol khel um jongle Pakai mina kingaidam ding jong nang uva kahung tao kit nalai nahi. Hichun tam sei tapong kati, U Mongning hi keiho houbung jong kangailu uve, tichun kangailu ding vetsahna in amangmo in thilpeh neokhat kanei uve. Hiche hi houbung treasurer pun hin lan tin, hiche bel hi keihon jong simdohna hin nei in tin, men chairman pu toh hin pe hon le, hiche chu kei phat kichai nai tante. Houbung treasurer pun apanga kisun chu in simdoh peh uvin tin. Hin sim peng kate. Nu Late Mongning hetjingna, Jikhonom Baptist Church akiti e. Insung mi khat penpen hung uvin lang, chei hung kilal chun kipa min te. Keiho phat chu chan tante. Iti kangai ham kangai kit di kanin. Le. Tuni Sopi Mongning chunga, thina chunga, sah le lhang, khosa kholhang, jet le vei, Bible sung sei, ei chan uva, lamkai, jat chom chom a lamkai len, lamkai neo, pipu, kikhom jouse, asapen pen in, na, jana salam kan pe masa ahi. Athu chun khosung mi ti ve. Kei kakigot dan, keima mimal a kana kigot thim ahin ahile, kadin hi khosung mi dingin ding hing ting, athuchang chu keima hi ma hin. Ni vang pe. Aphat le ahoi dan ho ani sei tauvin ahin, kei sei nom hi. Pathen program hi mihem in iti hung hung ding ei ngah thei poi. Mihem a vang chu Pathen angah thei. Janhi sang hi ana kitoupi lai hin, kei le Chinhoi pa hi houin kai lou kai ding hon chun, jan lai hon chun khat le khat katoupi. Lungdon chu um thim tan. Suboina le chohboina imacha umlou hi, nikho phatah le nikho thengtah hi. Chenna jol le ahet jouse muntina mi ho dinga a Pathen in alaitanpi nikho hi nikho pha ahi, ajouvin asei masang in asei in. Mipha ahi jeh in aphatna hi athi chan gei in apodoh pen ahile. Ama phatna seiya pondoh thei a um in Pathen kathangvah in ahi. Keima mimal a kasei nom khat chu ahi. Chinkholei nu hi, Chinkholei pa hin Mongjang a chenna a chu kihoutopi theina ahi phat chun, Chinkholei pa hi gol khat kai hon. Cha ka pa hon, pa ka na kikot kai hon in, ama hi akhouin, ani ni kei hi kathe. Ahinla kakingai dan dan hon chu, chomkhat, Biang khu kom lah a khun ahung cheng un cha te ma chon doh. Kanu te ho, kapa te hon kimuto dinga akihouto a che chun kakigal mumu hon in, ama lang kalhai to jeng hon in, chapang hina chungchang chun, en jang in sunga ne louvin, kong chu kakidot doh hon in, ho pu sunga kaga ne hon. Ama hi. Abana Mongneng toh ahung kihou thei hi, midang tamtah jong ahetsah pon, kei koma ahetsah in. 1978 kum thah kipat, nilhah tah mi lenkhom nailou. Houin kai kikhen hin, Mongjang khoa kon kon, kei thon kapui hon in. Chulai chun Lamka tol a hin auto rickshaw hi aum pon, khat aum e. Jouveng a Ginmeng kiti khat hin khat maimai anei. Ama chu kei oja pu naopa ahi jeh in kakihet in kasei uvin. Jan hin, Mongjang chu lenkhom ding le houin kai ding kipil phamat lai tah hin, keinin ama chu kahin puidoh hon tan, Kumpi Phuhri hung len lhah lampi len a pat hun, cycle a poh ding ngai tan. Ama le, tua matlam len a cheng uat mang hin, auto chu ahin pui hon ding. Kei le kanoi khat Hesun kiti chun, auto toh kakitoh toh kahon a chu cycle a kapoh hon. Kaloipa hi cycle akisung hi kei nangin poh na thei dia. Lampi kahung len lhah u cycle hi tahi banga napsa kakikoi uva hi. Amin jong kathei, kakimu, keini kimuto nai hon lou, ahi aman eipui uva. Hiche masang chun eipui kha pon sei, eiseipi. Cycle natou kha, hi nge katou kha nai. Ama katou lou sa. Ha, lhai a kahung lhai ding ahi jeh in. Kei koi di chu nahi thei lou, la che sabon kong cha koi ta ta tu cha khen. Na khe le keng ka khe, ka khe le na khe. Jana cycle hai chu i het di. Sakol ki tu wa bo wa kem ke ti ti. Vang phat khat chun lampi chu an hoi thu ta ni. Min hin dal ding chu la het sa hi. Eu, chana ka lhai ham. Le, tua Changlei khu lampi hung den tong le, chelai chun an pu in am be en lai. Chelai hun lam ka bazar la kona auto hin pui te ni thau mei ba chu ka mu pa. Auto tang bang bang um lou hi je chun ka he le. Lam kam nang hi ka ne ka kha mi. Ka kilha sen sen hin. Tua jouva seigot lum te ho hin. Chapang ho seina chun. Anu chuan hin dang thu ahi. Ahinla auto hi phat chun tala pha ding ding ahin tai ti hi. In le. Hung lhai peng le cycle a ten chu pha in bet di ta. Ama, mo ni hi a sei no. Mi pha ahina chung chu a sei jeng ken. A phai ti hi, ahi jeng in ahi. Mi pha hi dan dan chu. Pasal pui tabang in thil pha lama aji thua anu mang thil se lama anu ki. Lung hlam pa hin ju ka don hon in ai le ken ka ngam. Ama hin a don na pai. A sa tha. Mo ni ko ma chen nang lo ba ko na ti. Kui pa te pasal te khan i ji. Ma na sa sa a hi se ju don na ko ding a mi so ba chi ding hi. Um chu um la na ke hin. Ti ya ko ka te le ha sa ka sa. Thim cha na hung in kei in ko teng het sa na tin. Na loi pan hung in ati. Ka kihet chet jing lai kai hung ati. Hung den thu lai dan dan chu. Ka loi pa he bang a. Sin, sin loi pa he. Ati khat ti chu ahi, ati hi ji phat tak, ji pai tak, ji thunung tak, ati. Lungmon na um kasan, amani hin, chulai muna kon chun kei ei dan hon in, phaisi kiti a lam ding ka bel lai hon hin. Chang tin khat la lang ka tu e tin chang min kun nang ka che kit in morning te ni ka hu kit in. So gan te hi hen lang hi jang. Kum hiam morning hi Sikkim a khaya ka panpi jou lou thu vang ka tha chun ka thei khop ten kan ke panpi to. Ama nang ke pan ke tin ei panpi. Morning hi kei ji ho vang chu a khu ne. Thei nang bei a, lun khu jang mai mai to tia, nei ka ti chu sei lou ahi. Hichun, aphatna hi le ahoina ho hi, athi ni chan gei in Pakai le mipi anga kut a ti hi, tala thei jong nang tin nang asei bang na um na hi. Le, ka gel a ka hi le, pul pha pen pen ti khat chu, ngailutna asang, asang hi. Ka ngailui ka tia ipi chu kipe tu lui lui ka hi hi vang tin. Morning hin, ji hin nei a ahi nung hin, numei phalou che khat chu kihol kha hen lang hin abang chu mi kikhen tha mai ti ahi na hin la morning hi mi pha hi che in, ajai do ha nin, aji sei len lou kholai a, chenna jol la mi toh kilhang sap, ahilou le insa inlhang toh chapang ho chunga gaose choi a, chate ho sam mi hilou, ahilou le ko a thing a mol a che vai ham khat hi hilou, avetna chuti tang ati khel a chu, bol lou mi khat ana hi in, langkhat a chu isei ahile chun, iha cha ahi ti, ti na chu pha ham ti ahipoi, mi lungneng ana hi in, pen kan mi pha hi jeh chun, tuni chan gei hin suhpeh thei lou hoi na min. Ka che ban khat jan lha chun keini hi ka um ham le hin. Houin kai ho hung ka hin. Ka kisuto bil bul hanin ka hi dam a hin hung kikal. Ale, mi ham lou bel chu lunghang hi ta chu chin phui pa chu. Ja pha hung kal ban ka ti cho, ipi na ti cho ham ka chin ma he. Ahi bo min. Ala kei ka som doh kei ne. E ka lo ham dong kati le. Ni kai ham. Ka lu kai sang ham. Ka lu kikai sang ham. Kipak tan kilo kidang. Ka dop le, ka hi thei lou, ka chun thing tum le ka dop jou ding na hin, hin na ya ka dop jou na, ana na ya ka dop jou na hi lou ka. Hiti lang in ni lupsa o, hiti lang in ni lupsa o, tia pa chun, Chinkhovei pa na. Ni da lai ho, si ho, ti ke ya. He nya. Alo na ji ka thei lou pe hon phat chun, atupa hi ahung thei lou. Chena, nu ka ko ta. Na pi boi ta. Sai jana na ko. Ahung ke kai lou. Hai chun. Har ko le au te ni atham ba le tham. 12 le minute 15 hi ta. Chomcha khat ahung imut ta chun kei na chi ka tin. No na to tin. Pa le, hi tin, har ko. Kong ram ka ha. Jingkah hi. Khovah mel hai tah mu jouvin suhboina le khosung veng suhboina kigotna pha ho tin tang na imacha um lou hi. Ei mollim san ta. Athil bol ho phatna jouse hi Pakai Pathen in ahu in, u le nao chunga sihsatna le lunghet imacha dang um dingin kati. Suppose, ngaito dan them Pathen in, mi lungneng ho le mi pha ho chu sa koi pi lungneng chunga kilang ti hi. Ale, som sao pe khat kasei tan. Kasei chunga, mihem kahi jeh in, akhel lam jong angai them u hitin, sopi nei dalhahna chungchang kahi. Agu in lungmonna phatah kanei e ti hi. Mipi le Pakai henga keima hina kaphondoh ahi, san hita kasei u. Gambih te phat hung hin tin, Gambih ten phat ahin kilah chai teng le Pastor, Pu Pastor in aphat ahin kilo pai dingin, ana kigong ding khehsah uvin tun Gambih te phat piu te. Amasapen in thini mani hijongle, hitabanga kiop thei dinga phat phat in eipeh uva hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe in, tuni in kei jong gamlha tah a um hijongleng, chapang ho thah a kahung le hitabang thu kahin jah phat na chu, Pastor pa toh kahung kihou toh a kahung ahin, General in eingansena bang uva chu, tui lut lou lai ho le nute ho chunga chu nute ho mopohna hijeh a chu kahung din hi intin, thu jong tampi hin sei tapong kating. Hitabanga inu ipi uvin eidalhahna chung uva hin Gambih mite hon jong kahin lunghempi uve ti vetsahna chu pon khat Gambih lamkai ho jong dang jong kamu hin, kamu pen Pastor pa toh pon khat hin khu ving, hin khu hon ing kating, hiche chu Gambih te phat hung hitante. Tuni kiti nikho khat, mihem thilgon pon hilou, thil kom kiti mai jong tin jongle, jin le veng u le nao, haosa upa ho, tuna hi ngaito u, nu, ipi u, nu Mongnem, hinkho, mollimna chunga hi, ngailu jouse hung jou hijongle, ahung thei chan nung uva, ama lungdamsa hi, ina pana, an le hat thei nunga jong, damna lai chang ho, isa thai Pathen hin koipeh uvin, amasan phat phat ipi Pathen thangvah ipi u hije. Kol la tam kin sei tauvin, Nu Mongnem le neipu hi isei bang uvin. KBC Gambih sunga dingin, KBC houbung kivaipoh dolin, Gambih hi KBC helou, jaolou um kha le. Lai Gambih hi kei mopoh hi Gambih number 11 ahi. 11 sunga hin, 16, amen. 16 na hi, 16 channa hi T Phoilin ahi. T Phoilin hi, het ma bang uvin, amani seh seh cheng lon ahi. Ken jong, Jesu kache tu hin, kavil pan, houbung chu kahung chot ding ti ham thei chom pon. Iche suh, iche to le, taona kimang pan. Hiti chun, tilkhona kisei pa in, taona kiman. Jikal va jong chun, bol chun akinei chom pon. Gambih, executive, GEC tol ni tiang jong le. Genthei jong ahi pon. In kha sese hi chun. Hia chun hijongle group khat in, vilpa ding taona ti ti chu. Kholhing bol, kholhing bol ti houbung lhingsel tabang bana hi treatment kipe ti kasei nom e. Achangsen cheng jong. Tuni jong hin, Gambih sung kivaihom dol a chu, Gambih kahung ding dol chu, Women Secretary hi. Gambih sunga hi, Senpui ni nam tiang le, nute ho le, chate ho tiang le, nute ho, pon akhu ding, ti hi kiphatsahna ahi. Hiche dungjui a chu tuna hama ahi. Gambih ho kalna ho jong hi, nu behseh pon. Gambih chairman pu chu Pi Khumun nom ahin, ama tahsa dam pon, tuin ka chun phat chomcha hung jao pan, ama lamkal langa da pon sa hi. Sa ti hi. Chule, kei jong hi, Govajang a New Year manga che kahi. Janlhah chana hi pam ahi. Janlhah chana hi pam kaman u hi, kithanvah thei lou. Kei hi, guest house a jan asot pat a kimu tahen kati le. Kasah langa khung khai ho. Ipi pe bol le, pastor kotol kon lai ta. Kanoi langa group khat aum kit le, akah lah kai ho tu. Kimu thei chom lou. Ahita hi 12, pung 1 makhai hung lhing ta. Pung 1 makhai hung lhing chun, jingkah hi gari khat sese che kit ding. Hichu pung 4 a kitho ngai kit. Pung 4 a kitho le chu gari chu kitoh lou a, tuna hi lamkai thung thei lou. Hichun, pung 1 makhai in kai mo, pung 4 in kei jong kakisung lou tapon. Chate ho khat in katin le, pung 4 a nin kou ding ti chu kon. Pung 4 chun kouvin, kathon khom le. Hilanga hin, ini kol, ni kol lou hi, kei lampi chin hoi net, atam jo um lou hi. Lamkai lou hi. Rengkai, kapa kon hin, Lun in, in kou kit in. Tuni tabang thu soh tai, egang ngang lou khoi, anti. Iti ding ham, ati masi. Akhoh dungjui a hung ding ahi ve. Asa vang chu kangai, tuni chu kalal thu ni. Ni ngailut tau chun, kum pu chu na lim hetan, nemin, jongle, Pathen thu ti jong, ti jong, Pathen thu ati sim katin. Job Bible bung 14 chang 1 chun. Meimei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin, gentheina in alimset e. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gop bangin agop suh loi jitai. Nisa lim khei bangin akhei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Hitobang bep mi hi nangin navetna a thu natanpi dinga nahenga napuilut ahi, ahi ji ham? Mihem hinkho hi anikho jat tipsa hin, alha ijat hing ding ham jong, tia tu toisa nam ahi. Avala hin louhelna dingin nangman achan ding tia tohsa napai ahi. Pathen, Pathen isim lona Pathen, Pathen pu henlang. Mihemte hi Job lekhabu Bible sung pan ama hetna le ama tahsan lou la sung ahi le. Mihem hinkho hi Pathen in apen nikho jong, chuteng athi nung nikho jong hi, tohsa akoi ahi. Avala mihem ahinna lou beh dinga akoi ahi ti ahi. Bible in tahsan aphongdoh in, ahinla, hilai lah hin, tuna imu, iti hi, akum jong, Pathen a dinga, ibol te kon jong le, akum ding tabang ahi. Ahivangin, hiche kasei nom chu le, Bible in ateppi la, ateppi phat jeng louva, hinkho molem um nante. Ijeh inem itile, mihem in ama ma tahsa kiven le, hinkho kijing tup a thi um nante. Hijongle Pathen lekhabu theng vang chun, Pathen in mihem hi, atipeh a kahi ti hi asei ahi. Hichun Gospel John bung 11 ahin, chomcha kasei be nom in, Gospel John bung 11 ahin, mihem mite tahsan le tahsan lou ding thu chu ana seijin, Pakai Jesu Christa le Lazarus chungchang Martha ana touna chu asei ahi. Hichun hiti hin akisun ahi. Bung 11 chang 11 chun, hichun Martha in, Pakai, nangma ikoma um hile chun kasopipa thi lou ding ahi. Tujing in jong nangman Pathen henga nathum chan chu Pathen napeh ding kahe, ati. Jesun ama nia chun, nasopipa thoudoh kit ding ati. Martha in ajah a, ninung nia athoudoh kit ding chu kahe nai, ati. Jesun ama nia chun, keima thoukitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu thi jong athou kit ding ahi. Pathen thangvah in umtahen. Tuna hi Bible a asei pen ahile, mihem hi Pathen in eilungset ding, eingailu ding ahi. Ama tahsan ho hi, koi hijongle, tahsan thi jongle, lhagao a thou kit ding ti hi kichen tah a itahsan u ahi. Hia chun, leiset chunga hin, boudan tampi aumin ahi. Amin la, amin sim jou lou, leiset chunga hou hi, amin tampen ahi. Hijongle Christian te keiho hin itahsan u hi, hingjing Pathen, suteng le khel kineilou Pathen, leng ho leng, Pakai ho Pakai, suteng le thempu a thempu chungnung, i Pathen u, i Pakai u, itahsan u hi, hiche mi vangpha ahi. Hia chu koi hijongle, atahsan chengse ho hi, thi jongle thou kit ding ahi tin hi, Martha le Miriam sopipa Lazarus chungchang a chun, Pakai Jesu Christa toh kitouna ana mu ahi. Ipi jeh ham itile, hiche Lazarus hi tahsa damlouna in, adamlou laiyin, asopi teni Jesu Christa hi ahunga adamsah ding ti ana ngaichan. Ahin ama hi Jesu hi ana chepon ahi. Phat chom ajouvin agache le, Lazarus kiti ana thi tan, vui jong ana vui tauvin, lhan a um tan, ni thum ni li ahitai, avui tai, ati hi. Tua hi Jesu koma asei un, tua hung phat le tapon ahi. Ipi ham le nangma ikoma um kasopipa hi thilou ding ahi. Tuhin athi tan, akivui tan, avui tan ahi. Nahung a phachom tapoi ati e. Ahinla Pakai Jesu Christan, nasopipa hi thoudoh kit ding ahi. Ninung a thoudoh kit ding keiman katahsan a kahe nai. Ahivangin, Jesun adonbut kit a chun, natahsan a le ama thoudoh kit ding ahi, keima thoukit hinna kahe ati ahi. Jesun, hoiya nakoi uvem, hoiya um tam, tia adoh lai chun ama lhan a um atin. Jesun ama chen ahimsan, van lam aven asangin, O Lazarus, hung thou tan, ati lhan a kon ahung thoudoh in. Jesun mithisa chu ahung thoudoh in mihing achoh kit in. Jesun akhut akeng, tompon a chu lham nang chesah in ati ahi ti hi. Pakai Jesu Christa amatah in Lazarus ana thoudohna chungchang kichen pen Bible a kisun in chih tahsan ahi. Tuna jong hi Christian ho hin itahsan pen u koi hijongle, Christa a pengthah nei ho, Christa a huhhingna dihtah nei ho hi, thi jongle lhagao a thou kit ding ti itahsan u ahi. Hijeh chun Juda ten ana tahsan lai u chun ipi ham tile, mihem hi avang aphat a athi jou jongle, ni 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 thum jong hi athat athoudoh kit ding ahi ti ana ngah u ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa nikhat nin, ni ni nin, thi henlang thoudoh jongle, o, ama hi avang phat a thoudoh ti hi asei diu ahet na jeh chun, ama hi vaidei tah in ache a, Jesu Christa thoukit ahi ti kicheh tah a hetchetna thei diu ahi, vaidei tah in ache ahi ti hi Bible thiem ana sun ahi. Hijeh chun tuna jong hi leiset a mihem jouse aboncha hi Job Bible sim hi, mihem sunga numei sunga pengsoh hi, hinkho chomcha hin gentheina min teng le abonchan ho hi, hampa banga gop loi in chule hinkho kichai le ti hi. Mihem khatcha aboncha gei mihem hinkho kichai le ti hi imu u ahi. Ahivangin atahsan chengse hi Pa anga tonsot a, kana um talou ding, mitlhi lutna um talou ding, natna um talou ding, gentheina le kana um talou ding, hilai mun ilhun soh kei ding itahsan ikinepna ahi. Hijeh chun tuna hi Bible in asei chu le, ama thilpha bol ho thilpha thou ding, thilse bol thilse thou ding. Mihem in ama ama toh lungin atoh kit san ding ahi. Tuna isopi nau ingailut tau, inu jong jong hin tuna hi leiset adam sunga Pathen in hinkho apeh sunga hi abol ho jouse hin lang atoh phat jouse tuni sei tau ahi. Hijongle tuni hin Pathen in atepna nikho jong chu hin tin, Job Bible in tin, tou thana chun, tuna hi angai chengse, insung mi chengse, dalha a, leiset na tahsan a kim kit talou dinga, Pathen atepna nikho chu hi ding ahitai. Jesun ama chungchanga hi eihon bol thei imacha nei pouvin, alungdamsa hi phatechan, ngailutna le hepina le, mihem ihiuva Pathen chate, khat le khat kilungset lang, akapte kap lang, kapiu lang, akipahte kipapiu ti banga, tuna tahsan chaten alungdamsa i um uva, lim le mel kilom tah a, thanna nei koi le ti ho mopohna thanna hi tuna hi, chomcha Pathen toh i houlimna tin, Pathen in insunga thanmon mun ape hen lang, chuteng le u le nao ho jouse umkhom jouse, thilpha bol a Pathen phat hi boh tan chomcha Pathen toh ka houlim tin, tua hin asei bang uva thanmun langa che diu tan ahi. Thanmun langa che ding ahin, bol lang hon arrangement bol to nang, tua hi mipi iboncham din khom ding u. Keiman, laimun a lhadona khat kan sei ding, taona kan man ding, kan man ding teng jong le, heading kan pan, close na, han lama chu, gari a che ding ham, ipa che, che thei lama chu, ibon ta ding kan ti ding hi. Tun, ibonchan Pakai dan a le, no, ngailutna ding pang che ding hi. Han lam hi, asei banga, mi koi le na gam ahi chun, mi jouse jong che ding chu deisah ahin, hijongle, ahung lou um kha ngai thei ding chu hi. Hijongle la, tuni hin, ama, thanmun a iboncha, che jou ding ka tahsan lou chun, ama ilungset nau le, ingailut nau le, ijabol nau in, chomcha, sanin, ibonchan condolence na bol tin, jou teng le, taona kan man ding ahi. Tun, ibonchauvin, ama ingailut nau le, ija nau in, ibonchau lhang a che jou lou le, tolhon in, thipchan in, ama gelvahna condolence na bol u hite. Ngailut umtah, ongthong umtah Nu Mongnem, leiset a Pathen in hinkho atepna ho, tunia hi leiset a natna ho, thokit talou dinga jong, ahinkho tahsa a abei nikho hin, mithi le mihing umkhom thei talou hi chun, keima Pakai lhacha, Reverend Tongmangam, Haokip Gampi Pastor in, alungdamsa hi, in muna kona, thanmun jon dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Thiangtho min lhahna kan nei tan ahi. Ngailutna le khotona dimset, hingjing ka Pau Pathen, ka Pathen Hepa. Leiset a, nachate hi nangma lim le nangma mel neisem uva, neigelkhoh pen le neilungset pen in nang kan thangvah ahi. Chule mihem hi Pakai, tonsotna, natna le kana le thina umtalouna nangman neisem jongle chun, ka pu Adam le Evi tuna chonsetna nei jeh chun, Pakai, hiche chonset jal chun tunin ka Pakai Jesu Christa mi lungsetna Calvary a cha eisem kit uva, atahsan jouse, tonsot gam hung dinga neikoi hih jeh in namin kan thangvah ahi. Hijeh chun Pakai tuni jong hin, hiche thina hi leiset a umtalou dan nagonsa jongle, mihem chonsetna pat a nangman thina nakoi kit natah eisem. Tunin ka ngailut tah kanu, kapiu Mongnem hi, aleiset nikho, tahsa dinga thina nikho ahitan, mithi le mihing umkhom theilou kahitah jeh chun, alungdamsa hi, angailut cheng le, gamsung mi le, jet le veng u le nao, khomsa upa ho jouse, akikhom chengse, limbolna, chule, nangma jal a kilungsetna vetsahna, hiche kin hi, alungdamsa lhanmun lama kan pui uva, hiche kin hi lhanna program nei ding kache diu tah chun, hiche lai mun a hin apat nangma Lhagao Theng neilhonpi ding kom katao ahi. Tuna Pakai, nangma tah in keima hi, koi jongle eitahsan a thokit ahi, keima hi thokit ahinna kahin, koi jongle eitahsan a thi jongle thoudoh kit e ti hi, na thu hi giltah a kasimdoh lhon na min kahin thangvah e. Hiche hin kabonchauva kalungthim uva tahsan chate lungthim a kilang soh kei dingin phatthei neiboh in nakom katao ahi. Tuphat tah hiche lungdamsa hi, Pa Pathen, Chapa Pathen a vailhahna kin kanei uva kamailom pa nangman neipui kit diu ngaicha, thangvah puma ka Pakai deitah Jesu Christa min a nakom kataona lungset eisan peh uvin. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng kajang le chun, na insung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. Insung mite silung mit in ahung lang e. Nadam lai a natoh ga ho, nalaijon cheng le chun najo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng kajang le chun, na insung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. Nadam lai a nakitepna, nagol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng kajang le chun, na insung mi gol le paiten, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng kajang le chun, na insung mi gol le paiten, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. Kasen ji hin, numei thungai tah numei ti ji kana nei kha in, ni jong a upa koma kasei tan, Manglun koma kasei in, ama vang alung chu, kua khu ipui diu chu. Hijongle, eini lung hen, eini lung ta di hen, chomkhat beh, ti chu kalungthim um chu. No, chapang khangthah lunggel chun, tuhin gel leu chun, ipi bol ham niti nei kei. Ipu ipa te ho hi katom nei te, iuva chu, kei kanop lou chu. Hia chu, in lum tin, in a hin, alung hi lum ta di hen. Aman hu thei talou pi chu, asuhsuh na ding kisuh ta ve ta. Na, ama vang kei kan, ka in a hin, alung chu tom kan. Kiluppi a, kilupsau te, ti chu kei jong ka chu. Tua hi, Mongning jong lhase talou ding. Ti chu achapa Manglun. Dangka lakh ijat set a ajen ham. Um chu. Anu hinkho hi huhdoh teitei ding agot le, Sum in ahuh jou talou chu na. Pathen thu ti chu, eiho bol tam talou. Manglun in aboipi chu. Ka chala alhumpi. Ka kipa chu. Manglun. Deisina. Anu, apa aboipi chu. Na. Lolhing di chu di chu. Abol lou sia, lolhing di chu Manglun. Ka kipa tah khat chu. Hia chu cheu tin. Alung pou tin, nanu chu insung ahin. Akhut chabi kan tu lou chu, akhut ta na. Poi, veranda a lut tauve. Anu va lut cha tau chu. Chu chu ka lungthim a hi a chu, lang hi ka pha lou ka sa chu. Hei ha, tampi sei jong le ka phachom nom lou tha ku la na. Athi chu kichai ta chu, iya sei jong le ka na ta lou, na man e hepi ta lou. Ka u lang khat hung nan tin. Ya chu in lun te ka ti la. Poi, hichi chun nga tau te. Kon hi ka kot chabi kan pu lou ya hi ka boi ta chu se len pa. Insung a kon kilupsah sa le ka ti chu. Te yan ta na. Ale, kot chabi hi hoiya ka kidalha ta dam, ka ta ka sa ka wa hi ka kipu pu hoiya. Ka sa ka won ning le ka na ka kot chabi. Insung a hin lum le ka no chu. Ka ngai mo ta. Ka sa ko ka nai ka dalha ta kidalha. Achu chu jong le, akhoh poi na. U le nao, ngai u cheng cheng in. Nin nung jui u ahi, ka kipah na. Athi ta jong le. Ama chanchin hi sunin jong tong. Mi pha ahi. Na u nu, na pi nu, na nao nu, mi pha ahi. Akisei nil lou. Insa in hanga nupi khat toh kiphun mi jong nom lou mi chu na. Chi kan gel lou ti le, ka pu dan na ka tu. Palet he lang le tu. O palet ku ra dal le. Hichu chu ahin, a in ilut tauve. Achi a kama tu thei tapoi na. Ama vang, Manglun, nanu, nen lut. Abol le. Hichu nga taute, ta ko na. Ana, ana, ko na. Ui taute, ui taute. Yang taute le. Hey. Lungmong mon lhang tin kachon e. Lungmonna aumpoi leiset a. O kachennau gam dalhang tin che tange, kap kit talou ding. O kagam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kakinepna. Uiva bangin kaleng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga gachunge, gatou jing tange. O kagam ngai chu pahcha hoina bom e. Ding thei ding ho te, tou thei tou ho tin, ipa mu hi aban na som ho tin ahi. Pathen thu ana simdoh ho tin, kan sim nom le Genesis bung 35, hin achomlam hin sim kate, bung 35 chang 19 a chun. Hitichun Rachel ana thin Euphrates lampi Bethel a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhum khat aphunin, hiche hi Rachel lhankhum chu ahi, tin tuni a um lai jong ahi, ati. Pathen thu simdohna Pathen phatthei boh tahen. Leiset a hin thina kiti hi tuna inu ipi, ama keu thei poi, vaithona miti ahi. Hichun tuna hi, ama lungdamsa jong hi, ingailut tah jong hi, leiset a dinga mihing le mithim khom thei talou jeh ahi. Ama ingailutna jeh uva hi, tuna alungdamsa hi lai lhan mun a hi, houbung mipi le angailu chengse sin ma ama kin a kimanchah jeh uvin, Pathen thangvahna peh u ahi. Adalhah insung mite jong athan Pathen phatthei boh tahen. Hichun achaina dingin Bible in sim katin, kasim jou teng le taona kan man ding, kaman jou teng chule, golhon lhan hi avuh ding u, avuh sunga chu la hi sah ding u, isah chai, avuh chai tah a chu la chu sah ding u, avuh chai teng le taona khat iman ding u, jou teng chule inlang ma than a kile khom diu ti hi. Amasa kan sim tin, Psalm number 90 hin sim kate, tuni hin achaina a chu Bible chang hin sim katin, Pathen in mihem hinkho eipehna sung uva hin, aphat ache dungjuiyin, tuna isopi ngaitah u, ideitah u, ingaitah u, inu, ipi u idalhah chunga hin, Pathen lekhabu thengin, nangin mihem hi leivui nung sosah jin, vo mihem chate, leivui sohkit tauvin ati jin ahiye. Chuti chun Pathen thupeh toh lhon ahi. Mihem hi leiset a kisem hin leiset nung sohkit ding. Tunin keima Pakai lhasa, Reverend Tongmang Haokip in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin hiche inu hi, Nu Mong hi kavui tan ahi. Ngailutna le khotona dimset, hingjing ka Pau, thengtah ka Pathen u Hepa. Leiset a mihem hi, Pakai nangman le, nalim namelpa nasem ahin, leivui a kisem ahin, leivui nung sohkit ti thupeh toh dungjuiyin. Tunin ka ngailut tah u, ka nu, ka pi, ka u, Nu Mongneng hinkho hi, nangman nateppeh nikho jong hintin, ahinkho hi Pakai. Leiset a natna le gentheina thohkit talou dinga, ahinkho nateppeh nikho lhingsetna. O nangman nalah toh lhonin, alungdamsa, leiset a kisem tahsa bou hi, angailut, a u anao, asopi, jeh uva u le nao chengsen, alungdamsa hi. Mihing le mithi umkhom thei kahi talou jeh uva, nangma thupeh dungjuiya tuna angailut chengsen hilai lhan mun a hi, nangma jal a limlom tah a kasah thei jal un nangman kathangvah lou ahiye. Hijeh chun adalhah insung mite jong lungmonna hidingin Pakai nakom katao ahiye. Hijeh chun Pakai Pathen hiche kin jong hi kabol uva, apan a achai tah a jong Pakai Lhagao Theng nangman eiumpi ding nakom katao ahiye. Tunin nalhasan, hiche kanu kapiu, Nu Mongneng hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina vuilimna kanei u hi, Pakai nangman phatthei boh nang, hiche alhan chunga hin lungmonna Lhagao Theng umpi ding nakom kalhan doh ahiye. Ijakai jouse nangma khut a kalhan doh, nanga kona phatthei boh chang ngai tah kataonau, lungset kataonau ngai lang kathumnau phatthei boh ding, ka Pakai deitah u Jesu Christa min nakom kataonau lungset neisanpeh uvin. Amen. Kelngoi hon la a lhalut u te. Ahivang tun Christa chu a-imho lah a aga masapen in apangin, athihol a konin akaithou tan ahi. Mihem a kona thina um jeh chun, mihem a kon mama a atahsan a thokitna um tan ahi. Ijeh inem itile Adam a mi jouse athi banga chu, Christa tahsan chu mi jouse hinsah a um ding bou ahi. Pathen thu isimdoh nau Pathen in athanphat thei boh tahen. Nu Mongneng Haokip apen kum 1936. 60. Ahinkho abei ni, tarik 3 alha lha 1 Pakai kum, kum 2026. Hijeh chun hiche alungdamsa lhanmuna ikoi mun hi Pathen Lhagao Theng umpi nang insung mite jong lungmonna pe tahen. Hijeh chun ama kivuina lhanmun hi koi tabang gancha nang mi mi jongle hetkhel suhkhel a bolset nei le Pathen ngaidam hen. Engset le thangthim a suhset le Pathen achung thu tan tahen. Pathen atah um hite. Hingjing ka Pau thengtah ka Pathen u Hepa. Tuni hin nangman tahsa a mihem thisan le phelu kahi jeh u chun, mihem a thina min koi jong atahsan lou thokit um jeh in namin kahin thangvah ahi. Set lungsoh dan nangma thupeh talhonin, hilai lhanmun hin kahin koi tauvin. Lungset tah in nangman phatthei bohna kom kahin taopeh u ahi. Hijeh chun koi tabang hiche mu jouse jong hin nangma lim le mel hina a ajao a asuse ding nangman navendohna kom katao u ahi. Pa toh Chapa toh Lhagao Theng min kahin lhan u ahi. Adalhah insung mite jouse lungmon le kipana toh chamna toh umkhompi in phatthei bohna kom kahin thum u ahi. Nachate, tuna kaphat nau hi, apat apat achai changei nangman neipui namin kahin thangvah u ahi. Kamauva, nangman neipui kit diuvin nakoma kahin lhan u ahi. Ijakai, nangma a kona panpi le kithopi le, hilai lhanmun hi, nangma loupina hung kiphong ding tah nakhut a lhan louvin, thangvah puma, ka Pakai deitah Jesu Christa min koma kahin lhan u ahi. Lunghel in lhangtin kagal dole, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni kalhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam kadalha, gol deite toh nomtah in kaleng dem. Kangah lel gol deite melmu ka, einem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai kagal dot le, la thah ngei le baza khungpi atong e. O tuni kalhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam kadalha, gol deite toh nomtah in kaleng dem. Ngaichim pong kate van la thah ngei, achoi nau la ngei in kalung aleng e. Leiset a genthei angahna bei. O iti lunghel lungdon bul kadou dem. O tuni kalhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam kadalha, gol deite toh nomtah gentheina. O nei lhamon in na gam dam o ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha.